Mobekere mpaka ebibunguo buya, mochakere ekebunguo gia kabere, eh, etari mpaka igoro kabisa, chakera egia kabere abwo. Mm. Okay. Ekero twaikire abwo, umechukua ile karatasi wapi? Sasa tunaku Oh. Oh. Eh? Okay, Mheshimiwa President. On the next one, ekekobwatia nesumati. Igo esumati omu Philip Ongeri na Nyakundi Nchwango gaiga. Bakore. Okay, the next one ne ekeore. Ek, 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 e- e- ekeore tiga ekeore tiga ngotora kiakoegwa. Yes, here you are, omuga, chairman, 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 give, give the explanation. Ch- Explanation, chairman. Ek- ek- Hapa iko madarasa tafadhali, kwa sababu iko wasee hapa wakubwa sana. Wacha hiyo kidogo, wacha hiyo kidogo. Hii kitu hii ndio Wakisii, hii tunaita kiole, hii ndio eh, kofia ya Mkisii, hii ndio crown ya Mkisii na inakaa namna hii, sio ile ingine karad na mambo mingi. Hii kitu leo tunawekea kiongozi wetu kwa kichwa, awe kiongozi yetu kamili. Okay, bono rigeru no omonyakerogo akomobekera ekiore Ah, gekworokia obogambi oeirwe obogambi Ah, ekero abekeirwe igo igo bono obogambi bwanse korwa nyomba ime naki mogoteba Ah, egekobwati bono Ah, egekobwati ni ah, mesegi chane engu- enguba enguba enyimbo twari enguba according to this one here tomenya kwa okay okay enguba Uh, thank you so much. Uh, togende enyimbo omogaka Ochoi na Mauti enyimbo neye obogambi enyimbo neye kworokia obogambi. Uh, ebu, ebu wachia waone tafadhali, wachia waone, songa kidogo. Wacha ni wacha enyimbe eye hii fimbo hii fimbo mtawala kama yeye apegwe mkuki, anapegwa fimbo ya utawala, na hii fimbo inabeba kitu inaitwa upendo, inaita amani na umoja na usawa. Atasimamia hiyo mechi yote bila tumeweka, na mzee atampatia sasa. Uh, ekio mwaeri tukorwa iga negento giokosesenia omoyogonga buna oyo obosugunia omogaka Nyamao na Gikenyi chief chief Gikenyi Nyamao ng'ayiore Nyamao okay bono nkomwatora obosugunia tiga ng'e chairman yeresa amana Asante, wacha niseme juu ya ndiyo ya mwisho, nieleze maana yake. Maana ya hii, maana ya hii, hii ni ya kusalamia watu. Ina maana kubwa sana akiwa, akiwa mtawala wetu, hii iko na maana kubwa, so atakuwa akitumia hii ikiwa ako na sherehe kubwa.